ये है। Bechikri along keplang kethi lason asap sap kethan men pejai pejoi na. Lasi keplang kethi kecheng pen ke pu Rongkhang man si planglo. Kechengsi bihek apo pen Amri pen si planglo. Amri pensi isi Jangrengso pu laso dolo. Lasi Bechikri Rongtin ke Jangrengso. Lasi Tirkimala hem bihek pen bang Chupangreng Pethe pen pu Chainong TV Robson peplanglo. Lapen ke jutsi ke kopilo ma, richo atum than mumlo. Te, oh, lapu kailo, Jangrengso, itum ke Chelong Chainong ta chethak na. Lapu ta hong. Chelong Chainong chethak na. Te, isi Chelong Chainong chethak nang pulo, la Jangrengso aphan ke, isi akeng ete kok he petanglo. Akeng ete kok petanglo, amat phong bit bhari bit uron pi songsi, kiri arum si, boha basung dodamlo la Jangrengso ba. Hadak dodam pen, Jangrengso aphan ke hithi rini ru thoma chiklo jon jonni vangvedetlo. Laso Jangrengso aphan richo atum mathalo, kopisi laso Jangrengso kereng ma, kecho kereng ma. Do. Amat aricho achakri ajakong atum toilo. Toi chelangdunlo. Hadak abang ke isi halasi richo thakthaklo. Hadak kedo kecho, kecho laso Chainong anu abang ihi tovar thotlote, tiri, ihi tovar thotlote, kok an, lapuson si dolo, hadak. Amat, laso richo atum nang ke pinkhatlo. Ai, hala Jangrengso atum si thanlo he. Lasi, ai, richo. Nangphan te Jangrengso plang munaklo, nang, nangman si richo chok. Jangrengso plang munaklo. Ansi, laso richo abang, tirkip richo abang pulo. Oh, bolilo. Laso Jangrengso achainong thupipet tiklo. Lapuson. Thupipet tiklo. Laso anti tik ke la Jangrengso ke duk thek thelo. Amat thik tirkim richo pu laso tirkim ahi ipu karkli do hadak. Amat chakri ajakong atum toilo. Amat dah richo, ri Jangrengso aphan thu mo, than amo, mo, mo, mo. Te nang chainong chethupet nang kaho. Jangrengso, non akangtum achot si nangpipo kaho. Bule, than amo. Jangrengso sungkrung lo ke. Kopula. Ai, kopulo ma. Jangrengso ta kroi ta kroi. Krit ta jokjit dalo bang jo hukum. Amat sa Jangrengso abang ke amoi chalak len si, chainong amoi along kiru ret lo. Hala chainong abang lam ningje selo. Pichoilo Jangrengso. Kachiru ma, kali, nampi namdu rat ena. Kali nang kachiru. Ne nangchini. Hala chainong abang pulo. Anke hala Jangrengso abang kethan nangkoklo. Te, oh. Nangphan nangchothupo dah. Richo ke. Nangphan nangchothupo, kopulo ma. Hala Jangrengso aphan pinkhat te, kroi noi. Kroidun noi. Mo nangthupopo pulote, ne ajupangreng nangthu pura ne armi ok khat. Jarlo. Amat hadak arpli lo, pejolo, jarlo. Ke nok. Jat keduk ke chapso et ja et thupo. Oh, richo armi ke ne, jupangreng nangji le. Pusi. Amat so Jangrengso abang ke nangtang putih kok. Thupet seda ho. Pusi hala richo ke pulo kali. Ne ke la armi ke nangji. Armi ok het lo. Amat armi ok het lo. Thupopo ma nangjap lo, tirkim richo pendak. Dak abang nangdo nangthak lo. Dak chainong abang akai kedampo, porang lelo. Ansi chainong abang kethanlo. Te, Jangrengso. Ne abang ke ne kai dampo. Te, nang aphan bap phli kehin tha. Na Jangrengso aphan bap phli pachihinlo. Pachihin pen te nang takun bo-ak te thara hung tu, bitung than hung di pulo. Amat hala takun bo-ak abang hung bomlo, bak pen abomlo, jukri hin, jukri hin lamsu di. Jukri hin. Ansi kaso chainong nangthulo dang ulo. Yaplo anke. Kaso jang ri sudah me jang lo lo. Kipu si kedun po, anak po. Ansi kaso angtu, amtu me than abangke isi hem rit arokom nangchetiar lo. Aphrang pu chepan vong, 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 hemthur adim. Hemthur adim chepanlo. Lapen ke, ha mek jang chot helo. Ako, kumeng arvo ta krai lo la hemthur adim. Ansi la, bitung than abang si monit nangcheman si. Amsi jangreng sup han, bitu elo. Ansi kadokave chakri chakor pen bichakri pu la, chakri chakor pen keteng, ala teng. Amat non la parnam detlo. Ako pen non milai le ke. Non parnam detlo, non ta ingchin along dolang, itang along dolang, kulikong along dolang. Jat jat dolang non ta. Ko-an adang thi dolang? Penang an thi. Dak pen, oh, penang an le ho. Ko-an bitha nang di? Ai, bitha ke kiri chok dak dokok iba. Kiri chok iba. Ko-an alang teng? Tot. Long kuchong ma, ma kuchong? Long kuchong lo, la do ton lo. Kapu adu ke bi lang ho. Kedo lang ho. Am tereng arai kulit kok ton. Nangli kachini teng pulote ningkan ko-an, ko-an ason bak alam? Ason abang neli chinidun te. Laso abang he. Oh, abang British ahut ta kali bon dah. Aphrang la. Laso abi along ke ok kiri lapuson abang ke. Longlelo. Aphrang pen ta. Longlelo. Ok, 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 ok. Ok. Non kedo abang ke puthi kedo. Lapen ke lahai si do. Lam cholo. Nangkelang abang do-o ma ladak? Ate sihat. Ate sihat ta jangji dak ho. Oh, la aphrang MDC Barima Sukpo tu. Dudima Sukpo tu. Ba. Kelang kan mai ba. Kelang. Laso chakri chakor kedan si keteng iklo. Keteng iklo. Aru ita pen si keteng. Ita pen dak, kenapa, kenapa ni ya, jadi? Pini ne dak masih kepite orang po. Non ita anglong dokok, dokok ente. Halaso ahut pen si keteng. Halaso ahut pen lo. Halaso ke anglong lo ma, inglong kali ladak. Inglong po, po. Rokok. Lang ken den, ikeng bala son kethep lo. Oh, lason non ma ke kethep lo ke di. Mo nungkreng nang, ye lang lo pute la, nang an, di he. Pu mai ri an ta ave he. Sa la chiti ni do. Nungkreng hu kethep lo. Nungkreng hu kethep lo. Nungkreng si thip. Nungkreng si lang thip. Nungkreng si lang thip lo dak. Mane barikha si lang kom. Non barikha thep pok lo ti. Barikha barla apor abang ke lang thep lo. Kethep lo. Ta nungkreng ningpi apor hu lo. Kethep lo. Kethep lo. Ba, arvi jang, arvi jang o hotel ladak, ladak lang inglum lo. Inglum lo. Ingbak do lo, ingbak do lo. Inglum lo. Hong teng lo. Ba, nungkreng ningpi hu si lang abang ke. Kethep lo. Mo hai la bap, mo nungkreng pi ke lahai ba bi thek lang le. Inglum lap pi. Inglum lap pi. Tangte la laso adim along kelang, ansose alon kepadoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopine kachiningri dunji ason do ma nang? Dolo. Ju, Tuliram abang puta lo pidunlo, jan lo. Non la ahoi pen nangli, la media ahoi pen nangli ahin pen kopine kachiningri dunji ason do ma? Kachiningri dun ke nangrap te, pulo he non nelitum aphan, chini tum chiningri dun ateng ke isi IBC kim nangpo. Lapen ke, isi mondir nangkim nangpo. Nelitum aphan nangrap dek nangji nelitum ta boi det. Lasi anta nangbor-i thap pusi nelitum chiningri dun. So, bichakri komat kerai? Kerai nelitum. Mondir nelitum si do. Nangli men abang ke? Neli men Hemari Tisso. Kardom ke neli chor pen, neli sopi.